Ibá Rohingya TV News, aijja 14 tarík januari 2017, cónibaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar decór mazé pablik ókkolóre zulúm askar gorédde, otticari gorédde mamala iínoré saik goríbolla, taakid goríbolla UN or torfóttu especial nomainda hísabe zimma diyé dé Miss Yanghee Lee íba goto hailla Yangon or mazé Bormar decór mazé zibá niki human right olla bóliyoré uggúa party asé, party híbar zimmadar zibár nam niki Win Myint asé, híbar loi goto hailla dol óiye dé yían zana giyé. Tóile goto hailla Win Myint loiyóre dol óiye dé thaimor mazé. Tóile zibá niki Bormar decór human right or dhái asé, híbaye Mondhúr mazé óiye dé mamala iínoré saik goríbolla, taakid goríbolla bóli tuáñra nozo niki én hoiyóre Miss Yanghee Lee ye Win Myint ttún sual fusar goijjé dé yían zana giyé. Tóile Win Myint ye añárar partyttú síra goríyoré nozai, kintu Bormar hókumotor torfóttu zibá niki Mondhúr mamalaré saik goríbolla, taakid goríbolla bóliyoré dui lombor president Min Suu re ukóra diyoré zibá komicin bañdí diyé, komicin híbar mazé añárar torfóttun duizon asé, én hoiyóre Bormar human right or partyr torfóttun Win Myint asé dé híbaye héndilla juab diyé dé yían zana giyé. Tóile Miss Yanghee Lee goto hailla házinna Aikkafor mazé aiccé dé yían zana giyé. Tóile Miss Yanghee Lee Aikkafottún Butidong Mondhúr mazé aiyóre Rohingya mamala ókkol, Rohingya musolman ókkolóre otticari goijjé dé, zulúm goijjé dé mamala ókkol iínoré saik goríyoré, taakid goríyoré baade ar moto Yangon zaibo dé ottór mazé Aung San Suu Kyi loiyóre dol óibo, Bormar militaryr general Bhushan Muji Min Aung Hlaing loiyóre dol óibo, híyar baade zibá niki Mondhúr mazé mamala óiye, mamala iínoré saik goríbolla, taakid goríbolla bóliyoré Bormar hókumotottún komicin bañdí diyé dé, komicin or ukóra dui lombor president Min Suu loiyóre yó dol óiyoré solla mocuwara goríbo dé yían zana giyé. Tóile yar babote Miss Yanghee Lee ye Bormar hókumotoré yían aros goijjé dé, sámnettún Bormar decór mazé ziín niki kitab ókkol neelaibó, eskulla fuainde fonná foribó dé, eskulor kitabor mazé human right or mamala ókkol, human right oré hondilla dam diya foré dé, human right hoó dé ibá ki ciz dé yían manúic ókkolé zanibolla bóliyoré kitabor mazé human right or babote leká ókkol dibolla bóliyoré Miss Yanghee Lee ye Bormar hókumotoré aros goijjé dé yían zana giyé. Arekkán óilde sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé uggúa dhái, zibáre niki Human Rights Watch bóli hoó, zibáre niki HRW hoó, híbaye fottí bosór bosór hon zagar mazé hondilla zulúm óiye, hon decór mazé hondilla mamala ókkol soillé, iínor babote hítara fottí bosór bosór ekkán report neelaiyoré de de yían zana giyé. Tóile goto hailla Washington DC mazé 2017 bosórolla bóliyoré ekkán hítara Human Rights Watch ottú, HRW ttún ekkán report neelaiyé dé yían zana giyé. Tóile report híyanor mazé yían leikké dé Mondhú, Butidongor mazé, Arkanor mazé Bormar hókumotor military adde lunthíng ókkolé, hókumot ókkolé Rohingya koum ókkolóre genocide goijjé dé yían añára mozbutor sáte document ókkol faiyí, én hoiyóre goto hailla hítara ziyán niki report leikké híyanor mazé héndilla leikké dé yían zana giyé. Tóile report ala ókkolé fusár loiyóre, tóile hondilla tuáñra keén document faiyó én hoiyóre, tóile Mondhúr mazé héndilla Rohingya musolmanor gór ókkol military ókkolé lonca mari mari furai di félaiyé dé héndilla, ar Rohingyar gura fuain ókkolóre oinor mazé mela mari mari furai di félaiyé dé héndilla, bekusuri Rohingya musolman ókkolóre guli mari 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 félaiyé dé híin, ar maiyafuain ókkolóre beca beci zulúm goijjé dé, rape goijjé dé, e document ókkol añára mozbutor sáte faiyí én hoiyóre Human Rights Watch ottú ziyán niki report leikké híyanor mazé héndilla leikké dé yían zana giyé. Héndilla 1962 lóti cúru goríyoré Bormar hókumotor military ye Bormar decór mazé pablik ókkolóre zulúm askar gorí aiyér dé yíanoré. Tóile zibá niki NLD r hókumot uiththé, NLD r hókumote zulúm askar iínoré honó ekkán homaiyóre nofaré én hoiyóre ítarar reportor mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile tará reportor mazé aró yían leikké dé Aung San Suu Kyi ye order diyóre, Aung San Suu Kyi ye hoiyóre genocide goráiye dé, én añára hoóidde noó, military adde border guard lunthíng ókkolé héndilla Mondhúr mazé zulúm askar goijjé dé, genocide goijjé dé, iínoré Aung San Suu Kyi ye híin goríbolla bóliyoré honó ekkán power nofa, híin íbaye ruki nofaré, én hoiyóre ítarar elannamar mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile híyar baade Mondur mazé ziín niki jenosaid ókkol óiye, Ruáingga musúlman ókkolóre zulúm goijjé, e mamela iínor babote Aung San Suu Kyi ye Ruáinggar uzu nohoiyóre, Ruáinggar ikká notíyaiyóre, Bormár hókumotór ikká, militerir ikká tíyaiyóre ikká abas dedde híanor mazé yó añára becá bicí sinta gorír én hoiyóre, ziyán niki report leikké híanor mazé éndila leikké dé yíano zana giyé. Arekkán óilde Butidongot doóine ziyánoré niki Tekeng Kuassum buli hoiyóre guáing asé, guáing híanor Wemeiccá hoóde fara híanot asé dé manúic ókkolé beci issá mas tas saáiyoré há de gorib manúic dé yían zana giyé. Tóile manúic ókkol ziíne mas tas saáiyoré, hálottú mas tas saáiyoré sole de manúic ókkol asé iínoré, tuáñrattú zodi mas saá foillé ekzonottú 25,000 thiañ dóre diya foribóu, én hoiyóre é farar óiccoromó zibá niki Monte Wing asé híbaye hoiyé dé yían zana giyé. Tóile manúic ókkolóre thiañ nodilé tuáñra mas saitó zai nofaribá, zodi mas sóde óile tuáñra ziyól háçiba, én hoói dómki diyóre. É farar Abu Sidik, bafor nam Abdul Zolil, íba só 32 zon maincóttun 25,000 thiañ dóre loiyé dé yían zana giyé. Tóile híyar baade farar mazé asé dé alcát gorí sole dé kessú thiañ foicá asé dé manúic ókkolóttuno íbaye thiañ foicá gunári loiyé dé yían zana giyé. 2016 Disemboror 23 taríkor mazé Sóitabbor, bafor nam Maáson, boc óiye dé 49 bosór. Maámmod Rocid, bafor nam Ali Husin, boc óiye dé 45 bosór. Ítara duní zonottún loiyé dé, ekzonottú 2.5 lak thiañ dóre 5 lak thiañ. Areggúa Maámmod Cáker, bafor nam Ali Husin, íbattú loiyé dé 2.5 lak thiañ. Éndila 2016 Disemboror 26 taríkor mazé Moloi Cóbbir Alom, bafor nam Maáson, íba boc óiye dé 32 bosór, íbattú loiyé dé 4 lak thiañ. Éndila 2016 Disemboror 26 taríkor mazé Abu Kalam, bafor nam Nobi Husin, boc óiye dé 45 bosór, íbattú loiyé dé 2.5 lak thiañ. Areggúa Maámmod Sidik, bafor nam Nobi Husin, boc óiye dé 46 bosór, íbattú loiyé dé 3 lak thiañ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde dur.